Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ April ha pa 22 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 13, 14. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ shiˍ-oˬ laˇ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ Illinois University awˬ hk'aw lo chehˇ ve Doctor Hu Mawˇ tehꞈ k'oˆ ve, dawˇ peu dawˇ k'awꞈ te ve, dawˇ nyi puiˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, scientist tehꞈ k'oˆ ve, laiˉ ceuˬ htaꞈ te tawˆ puiˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ oˇ ve hk'a shuˍ, mvuhˇmiˬ kanˉ te ve mvuhˇmiˬ mvuhˇ law miˬ law htaꞈ caˉ daꞈ leh shiˍ jaˇ puiˉ jaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ leh, dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'a peu-eˬ 250 g'aˇ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e te na nyi piˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a caˆ-e k'oˆ maˇ g'a. Ngaˬ awˬ chi hk'e dawˇ ve, yawˇ oˇ hk'e dawˇ ve, oˇ hpaˇ awˬ chi hk'e k'oˆ mawˬ, chi hpaˇ awˬ chi hk'e k'oˆ mawˬ k'oˆ leh, hk'a dehꞈ hteˇ maˇ heˆ heˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'e te teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ. Nawˬ shiˍ k'o ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ hto laˇ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ shiˍ-a ve law. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ hui awˬ scientist tehꞈ k'oˆ ve te tawˆ paˍ k'o, yawˇ te tawˆ tuˬ ceh yawˇ dawˇ nyi ve, naˆ tsuhˇ gu paˍ k'o naˆ tsuhˇ gu tuˬ ceh dawˇ nyi ve, mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ k'o mvuhˇmiˬ kanˉ te tuˬ ceh yawˇ dawˇ nyi ve, hpu caˇ paˍ k'o hpu shi caˇ tuˬ ceh yawˇ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu yawˇ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw lo maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ ve pa taw chi hk'e te na nyi piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui meh aˬ htoꞈ ma pa taw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve le, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve chi hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve chi teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a caˆ-e yaw hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon k'o, te tawˆ paˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a naˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw g'awˇ taˍ ve meuˇ hteuˇ, tiˇ hawˇ, phone naˆ smartphone chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve application teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ tawˇ yaw ve a peuˬ k'o, social media nyi ve a peuˬ k'o, internet nyi ve a peuˬ k'o, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve maˇ yehˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve yehˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve application hk'a biˇ keu taˍ ve ngaˬ hui hk'a peuˬ maˇ yehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ te tawˆ paˍ chi, chi ve k'o aˬ htoꞈ ma yehˇ tuˬ ve, chi ve k'o aˬ htoꞈ ma yehˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ shiˍ-a leh te tawˆ-a ve teˇ deˇ yoˬ. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw maˇ yehˇ. Ngaˬ hui shiˍ ve ceh ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ, maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'e le shiˍ-a ve ceh, yawˇ dawˇ-a ve ceh teˇ naꞈ htaˇ k'o, cuˇ yiˍ ca paˍ k'o cuˇ yiˍ ceh ca ve, te tawˆ paˍ k'o te tawˆ ve ceh te ve, dawˇ nyi paˍ k'o dawˇ nyi ve ceh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh te leh hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ nyi maˇ g'a. Hk'a peu-eˬ ve htaꞈ shiˍ shehˍ hpaˇ a shu le. Chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ shiˍ ve lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha g'a na tuˬ yoˬ. G'uiˬsha na k'o hk'awꞈ ca na tuˬ le. G'uiˬsha na gaˇ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ shiˍ la ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 13, 14 awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ ceˇ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ shawˉ laˇ mawˬ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, paw sha jaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ a hk'e le yoˬ, a hk'e le yoˬ, mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e yoˬ ceh tiˉ k'oˆ aˉ leh, awˬ leh meuˇ ve a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ yawˇ ca mawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ-oˬ. Chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e suhˉ jehˬ laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ shuˉ yaˍ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Cuˇ yiˍ a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ. Paw sha ve a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ. Taˇ pyawˬ te ve a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma law le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve ceˇ. Chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve ceˇ. Chi pa taw chi nyiˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, 111 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 10 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Tawˇ naˉ ve liꞈ 1 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ 9:10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 8 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˇ leh jaw k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve k'oˆ ve chaw, haiˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ te ve, haiˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ dawˇ nyi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 10 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ 14 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, shu va htaw taˍ ve htaꞈ kaꞈ ponˬ tcuh laˇ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ naˉ ve 11 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 111 maˬ ka naˉ awˬ tawehˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 34 maˬ awˬ tawehˉ 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ haˍ g'awˇ kuiˬ maˇ gaˬ ceˇ. Chiˇ mvuh liꞈ 115 maˬ awˬ tawehˉ 13, 14 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh, yaˇ co-e duˬ co-e hk'a gaˬ kaꞈ uiˍ la mvuh la tcuh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 103 awˬ tawehˉ 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ kawˆ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ tuˬ awˬ pon, loˍ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ ve law. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ mehˍ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan mehˍ k'oˆ ve chaw, shu awˬ pon k'oˆ chehˇ mehˆ, G'uiˬsha awˬ pon k'oˆ chehˇ mehˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ biˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve ceˇ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ shiˍ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve yoˬ. Hpanˍ ceˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ piˇ-a leh, hpehꞈ la taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ-a k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve law. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve kaꞈ shehˆ hk'awꞈ hpaˇ gaˬ-oˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ piˇ tuˬ yoˬ. Aˍhaˆ geh k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le. Eˇliˇyaꞈ lehˬ, Aˍhaˆ geh k'ai leh mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ k'oˆ piˇ ve hk'e le. Baˍlaˆ paw hkuˇ 450 g'aˇ, Aˍsheˍraˆ paw hkuˇ 400 g'aˇ, Eˇliˇyaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo tuˉ tanˇ tuˬ tuˉ tanˇ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha a shu le. Tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ tuˬ ve htaꞈ hkehˍ daꞈ leh eˍ daꞈ leh te ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ sha g'uˇ te poˬ kaꞈ, Baˍlaˆ g'uiˬsha teˇ hpaˍ kuˬ ve hk'anˇ ve hkawˇ, yawˇ ve Baˍlaˆ g'uiˬsha maˇ yaꞈ la maˇ ga piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˇyaꞈ lehˬ tuˉ tanˇ kuiˬ hk'oˆ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ teˇ chi nyiˇ pun ngeuˍ pfuhˍ tcuh leh iˉ kaˆ lawˉ-ehˍ hpehꞈ htaˇ, boˆ taˍ leh G'uiˬsha geh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce la leh toꞈ la ve yoˬ. Baˍlaˆ ve paw hkuˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ lo nyi peuˬ-a leh, mvuhˇ yeˬ laˬ ve moˍ diˍ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Aˍhaˆ htaꞈ haˆ te g'uiˇ k'oꞈ-e tuˬ k'oˆ piˇ leh, aˉ hk'aw maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ mvuhˇ yeˬ lonˉ hkawehˇ hpeh ceh laˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha teˇ naꞈ k'oˆ-a ve pa taw, k'oˆ-a peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ Aˍhaˆ leh Baˍlaˆ paw hkuˇ eˍ daꞈ leh awˬ leh meuˇ htaˇ G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve k'oˆ ve chi, Eˇliˇyaꞈ bon lawˬ leh laˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ mvuhˇ yeˬ htaꞈ k'awꞈ laˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve pa taw laˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ k'o, oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te, oˇ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, mvuhˇ lawˬ miˬ law htaꞈ shiˍ jaˇ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, dawˇ nyi dawˇ k'awꞈ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ maˇ shiˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ chehˇ tuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, a shaꞈ teꞈ ve chi a hk'e le maˇ heˆ. Tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e le, yaꞈ shawˉ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ keu daꞈ ve hk'e suhˉ jehˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ, a hk'e le ponˬ k'ai tuˬ ve mehˉ k'ai tuˬ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ ngaˬ hui te ve kanˉ lehˬ, ngaˬ hui hk'oˆ lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw geh awˬ bon gaˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ kawˆ maˇ yawˆ yan leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo tiˉ k'o lehˬ, luˬ ve sheˆ ve ceh tiˉ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ tehꞈ, shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ ha k'a g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, lawˬ k'aˉ k'aˉ ngaˇ tawˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh shaˍ bawˆ ve ngaˇ hkaˆ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve hk'e, shawˉ pawˍ shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw shinˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve teˇ hpaˍ, teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keu naꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ maˇ g'a ca htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ g'a teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ chi hpfuhˇ ko nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha pfuhˇ laˇ leh ponˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ k'awꞈ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a te k'ai htaˇ, mvuhˇ nyi g'euˆ htaꞈ cuˇ leh gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ k'oˆ, mawˬ g'a ve maˇ mawˬ g'a ve hk'a peu-eˬ htawˇ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'a iˍ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve vaˇ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.